Helo a chroeso i Pennod olaf, cyfres yma o Qs. O. Efo fi, Dylan. Na fi, Lowri. Wel, Lowri, ni wedi cyrraedd pen y daith. Pen y daith, ie. Gosh, da ni di. Mae'n bod yn rollercoaster da. Do, mae wedi. Be oedd yn digwydd pan oedden ni ddechrau'r podcast? O, pan oedden ni'n dechrau, dwi'n cofio, ond wyt ti'n cofio, de? Oedd Kay arfer cael affair efo Vince. Yeah, mad! That happened. Ooh, ych o fi. Mae'n un o'r storylines yna fel, mae'n ffyrir byn fel, let's just forget about that. Oh. Allan fwyaf i fi, really. O, wel, yn amlwg, Iris yn marw. Waw, wrth gwrs, hwnna oedd y peth cyntaf, na fe, pretty much. O'n i'n trafod. Ti'n iawn, hwnna oedd un o'r peth, y peth cyntaf, yr angladd, de. A am showcase o'r holl dalenta sydd ar rownd o hwnna, de. Ai, anhygoel. Un o'r storylines mwy o pwerus mae wedi cael erioed, really. Fi credu pryd na hefyd, oedd Dani a Barry, jyst rhyw goboli hwnnw ar y pryd. Ie, rhyw flirtio, ynddo? Ie, dim byd fe sy'n digwydd nawr, babi ar y ffordd, diw. Wel, gosh, mae yna lot wedi digwydd i'w perthynas nhw, do. Oes. A na'n byddwn ni siarad yn fwy o hwnna nes mlaen. A gawn ni fynd mor ddwfn ni moyn, actually, achos yn westau ni heddi, yn gyffroes iawn, mae y dyn ei hun, bad boy Nglanrafon, Gwion Tegid, a.k.a. Barry Hardy. Hwnnw sy'n neud a.k.a. wrong way round fyna. Y bad boy hun, Gwion Tegid. Sy'n actor Barry Hardy. Na fe. Ie, na ni de. Hewn ni mlaen i'r penawdau. Right. Na ni ddechrau fi'n credu efo Caitlin. Ti'n gwybod fi'n fan mawr o story arc, character arc Caitlin. Gosh, mae'n dod yn bell. Fi'n teimlo bod storyline hi fel rhyw fath o tutorial ar sut i bod yn berson da. Mae'n lyflu, dydy. Mae gen i galon mor fawr. A mae i agwedd hi fo pobl eraill hefyd. Mae'n ffrind da ofnadwy. Mae'n ferch da hefyd, dydy. Ynddi. Wel, dwi'n deud hynna, ond actually gath i bach o hiccup. Pa, beth y gwybod? Wel, mae di llosgi'r garig. Siwgr, do, ie. Oedd hwnna'n intense. No, really intense. A ti'n gwybod be? O'n i just ddim yn disgwyl o beth mor eventful o hynna i ddigwydd. Na. Maen nhw just i bod yn plodding along efo busnes a ffeindio'r breichlet a falle. Yeah. I just ddim yn disgwyl explosion a tan yn y garage. Caitlin! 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 Na, nath ni ddim actually cael gweld pa mor fawr oedd y difrod na ddim i fel na, achos oedd e basically just yn, just rhyw fes o gwmpas y bocs o ddŵr na, oedd yna fe? Ie, gwir. Be oedd hi'n galw electrolysis. Ie. O'n i'n meddwl bod hwnna yn mynd i fod yn rhyw fath o tutorial fel, sut i olchi'ch spanners ach pethau metal. So nhw'n gallu dechrau fatha rhyw TikTok neu YouTube channel bysa hi a Mali o'r pethau maen nhw'n ffeindio a sut maen nhw'n... Ie, sy'n da. Mae gen nhw, wel, illa fydd o'n rhan o'r cynllun busnes o'n, achos maen nhw'n llwyddo i gael siop, do? Maen nhw'n cael setio fyny yn y K-Cabs gynt, yn ei swyddfa yna, mae Dani chwarae teg di dweud, gywch chi'r mis cynta, rent free. Wow! Gywch chi ddefnyddio K-Cabs am ddim? Be? Wel, gywch chi'r mis cynta am ddim, a wedyn os da chi'n llwyddo fo be bynnag da chi'n neud, rwy'n i drafod fe'n rent fyddai'n ddisgwyl wedyn. Ydy hynna'n deg? Perfecteg? Gret. Ie, do. A nath ni sort of siarad mis diwetha am y ffaith bod ti wedi gyrru pasio Cilbedwan a gweld yr hyn K-Cabs wedi draws newid. Yn amlwg, mae'r busnes yna yn mynd i flodeuo. Yndi. Sa'n gwybod o cash maen nhw'n mynd i wneud, cos maen nhw'n swnio mwy o menter cymunedol na ddim byd. Ni'n wonder hynna, de, fatha, ti'n gwybod, maen nhw wedi cael y mis cynta ma am ddim. Chwarae teg Dani. Ond dwi'n mynd i fod yn ei bres wedyn na di. Maen nhw jyst mynd i fod yn... Dim digon i dalu rent na di. I mean, faint oedd rent, though? Rent oedd £500 a month.
Ie. Mae'n bad, yn busnes. Dim yn bad, na di. Ond, dyn nhw'n mynd i fod, os dyn nhw'n upcyclo pethau, dyn nhw'n mynd i fod yn neud, I guess mae'n gyd yn profit, ddo. Hynny, dyn nhw'n talu am bethau ddechrau, fe jyst pethau maen nhw'n ffeindio, de, so... Na nhw'n probably addurno'r lle efo rhyw rwtch maen nhw'n ffeindio. Rwtch, ia. Rhyw hen sponges a pethau fel na. Sponges? Ie, llai. Gynna chdi'n amlwg rhyw fath o feddwl creadigol ofnadwy, ys chdi'n addurnod y siop efo sponges. Ie, wel, na, fi actually efo phobia o sponges. O, no we? Wel, sponges sych, anyway. O, os chdi ddim yn mynd i'r siop, felly. Na, probably ddim. Ond nes i neidio ymlaen chydig do, nes i'n hoffi sôn o sut oedden nhw wedi cael y pres i agor y siop. Oedd, nath nhw dod o hyd i perchenog y freichlet oedden nhw wedi ffeindio? Dwi'n meddwl wedi hyd yn oed wedi gofyn yn iawn i chi pan bych chi yma, na ddo? Ydych chi'n nabod hon? Ie, oedd hwnna'n neis. Mae rhaid i fi, o'n i wedi sort of trafod, o'n i'n meddwl nhw'n mynd i wneud rhyw fath o cash mas o y freichlet yma, ond o'n i ddim yn meddwl mae'r stori bach lyflu na, bydde fe. Ie, cute, de. A oedd o'n just really neis bod nhw'n involfio Mr Lloyd hefyd. Ie, oedd hwnna'n glas. Ond wrth ti be? Mi fedra i feddwl am rywun lasa helpu chi. So dyn efo Will ac Eunice. A, fel ma'n digwydd, mi roeddwn ni a Will yn yr ysgol efo'n gilydd, ac yn ffrindiau garw, cofiwch. Oedd Will di marw wel, ddim ers rhy hir, efe. Ond bod y dal yn mynd i weld Eunice i sgwrsio am yr hen ddyddiau. Ie. Gath y real sioc gwrdd, pan oedd e gweld y freichlet edrych ar y dyddiad, oedd e fel... Wel, arbenn o'i di. Na, oedd e neis gweld bach o Mr Lloyd. Wel, gyfnod bach mwy o fe yn y seremoni enwi hefyd. Ie, neis gweld o'n ôl. Ond ie, Eunice, am fenyw bach lyflu. A chwarae teg iddi. Nes i'n really joio fel, just y storyline yna. Mae'n neis cael random hen menwod. Mae'n storyline dwi'n Bam ddim. Mae'n sy'n anwyl yna. Ynddi, na, hael iawn hefyd, de. Ai, 500 quid each, dew. Mae'n really hael, ynddi. Ie, ond fel wedodd Caitlin. Nath bod yn onast dal i ffordd yn diwedd do. Yn union, yna chdi wers bywyd gorau geidi. O un menter newydd i menter newydd arall, y caffi newydd ma, y caffi yn yr iard. O, ie. Caffi sydd di enw hyd yn hyn, neu fe jyst caffi yr iard byd nhw'n mynd i alw fe. O, bosib, ie, dos am enw newydd hyd yn hyn dwi'n meddwl, guys. Na. And, ie. A mae hwnna, ti'n gafon nhw rhyw launch bach neis. Ar ôl chydig bach mwy o gwmpa mas rhwng y ddau dîm. O, ie. Ond nath Anes chwarae teg i ddim yn ei sorto popeth mas yn do. Do, chwarae teg. Oedd hi fatha, pan oedden nhw'n kind of ffaffian dros y parti ma, oedd hi'n cael rhyw fath o draed oer eto, fatha, oh my gosh, beth da ni'n neud, mae'n gymaint i neud. A ni dda, beth da chi'n disgwyl wrth gwrs, mae'n lot o waith papur a lot o bethau fel ei wneud, da chi'n neud o bwyd o busnes hollol newydd. Yeah, exactly. Obviously, mae'n lot o waith i neud. Yr whole point bod nhw'n mynd i neud y lle fel rhyw fath o event space, achos nath Iestyn neud yr un fel underground yna, do, ti'n efo'r kids. Nath hwnna'n ei loads o cash. Do. Ond, dda jyst mor amlwg pan ddoth Sophie a'r gacan i fewn. Chdi'n gwybod. So ni di betio 1,000 o bunna gath Caitlin a Mali bod nhw beth yn ddigwydd i'r gacan yna. I know, yeah. Oedd e'n... A straight away hefyd, o'n i offi iolo fel... Be nath i fi wneud beth mor wirion? Ar y poeni. Ti'n gael syniad? Oedd e'n kind of pointless storyline. Oedd. Oedd teimlo bach yn pointless. A pam sy'n nhw ddim di cadw fo'n ti Glenda? Fel, pam oedd y gacen yn barod 2 ddiwrnod o flaen llaw? Ie. Fel wedding cake. Fi siŵr fel fruit cake oedd e, fi'n cymryd, os oedd e'n barod o flaen llaw. Ond dal fel, just cadw fe'n ti Glenda. Fatha, ti Sophie, iawn, ma' na lot o blant. Chaos. Digon teg, ie. A mae'r llaw bach na'n, ti byth yn gwybod ma fi'n mynd. Ti byth yn gwybod, da. Ond efo Glenda, mae hi di hen arfer, mae efo busnes wneud kegs, ia. Terry di arfer, fel bod o'n gallu resistio. O, da jyst fel recipe for disaster, all the pun intended. Completely. Ond, nes i really... Oedd y gyd werth am y pay-off, lle pan oedd Glenda wedyn, o'n i siarad efo Mel fi'n credu. Chdi oedd yn gyfrifol am peth avocado na Glend?
Nac i, nid fydd yn gyfrifol am rhywun. O'n i'n ama. A nid fi oedd yn gyfrifol am drwsio'r gacan chwaith. Po bynnag ddaru drwsio'r blodau ar y top, mi wnaethon nhw un bach ben i wired. Fel era, perffaith. O'n i sy'n offi oedd fel teacher talking to apprentice. Ia, pasio'r baton ymlaen hefyd, Aye. fath o beth, de. Ie, So, a fel oedd o'n eitha fatha, oedd hi'n gwybod all along. ie, o'n clas. Fi'n really teimlo fel bod, wel, es i ni ddechrau'r podcast, mae Mel, fel cymeriad, really wedi tyfu fel person. Do. Do, dwi'n meddwl hefyd, dwi'n cytuno. Sy'n ni'n gweud bod hi'n un o hoelion 8 y gymdeithas. Wel, no re, mae hynna'n dipyn o ddweud. A then, mae kind of yn. Mae'n helpu pawb mas. Mae kind of yn wneud efo loads o straeon gwahanol. Yndi. Mae'n neud so pawb. Mae yn ffrindiau efo pawb, mae hynna'n really nice. Mae'n actually cyfri hyn fatha ffrindiau efo Sophie, dwi'n dweud, sy'n lot o bobl. Ie, na, mae'n mad. A dwi'n Sophie ddim yn neis iawn hi, really. Ond, ie. Efo Glenda hefyd, dwi wastad yn caru pryd bynnag yma na fwyd yna, di Glenda ddim di wneud. Ie. Mae wastad yna, god, nac i wir dim byd nath hwnna. Pam maen nhw gyd mor fel troi nhw ar y things mae gyd? Ie, Philip fatha, mae hwnna'n afiach. Ie, fel cael bait o bobl. Byddwn adol, mae'n awdach. Chwarae tygyn am drio, te. Ond, sausage rolls a fel afons, mae pobl eisiau fe beth fel hyn, te. Sif bod efo'r disgusting a hynna, neu os ydi o, os o ddim pwynt yn ydw o'r caffi, da. Yeah. Yeah, that's all actually terrible. Well, pwy nath actually, nath nhw'n gweud pwy nath actually neud bwyd nhw, dwi? Mae'n rhaid bod nhw'n di outsource o caterer. Ie, dwi'n gwybod, actually. Mae Nglanrafon yn galw am cymeriad chef. Wel, falle hwntw. Ie. Ar y gwell hir. So chdi'n licio bod yn chef ar rwnd ar rownd? Dew, ie, pam lai. Dwi'n gwybod yn gynio. Wyt! Ie. Oh my gosh, gei di bod y chef yn y caffi lle cychod, lle? Nice, class. Na, dyna ddim yn drwg syniad, cos di Gwenol ddim yn mynd i gallu nid o. Mae Anest efo gormod i wneud. Mae fi cymryd Gwenon trwy mynd i alcoholic. Mae'n cael crisis, ia. Oh my gosh, mae'n cael bron midlife crisis, cos be arall nath i? Fe ni'n symud ymlaen eto fo. Snogs. Snogs? Well, failed snogs. Gwyno. Beth ti'n neud? Am proffesiynol bod hi'n snogio iolo Hefyd. yn y gweithle. More embarrassing, fel, ti'n fel snog o iolo, rhywun sy'n literally fel ffansio pawb yr amser. A mae fe'n troi ti lawr. Oh, that's rock bottom. Rejection. Drian hi. Ia, mae'n literally, mae'n barod i bawnsio ar unrhyw un. Yeah. Oh, gosh. Ond oedden ni di ryw how predictio bod Gwenno a Matthew mynd i get it on. So oedden ni'n anghywir, ond oedden ni'n bell i ffwr ohoni na gwylen. O'n i'n meddwl, pan oedd hi wedi mynd i'r tŷ wedyn, oedd Iolo gadael yn mynd i gwaith, a wedyn just hi yna, Matthew yna. Be nath ddigwydd, oedd Matthew just fel, okay then, ta-ra. Ond o'n i'n meddwl felly, byddai'r Matthew fel, hey, why don't you stick around? Dyna nath ddigwydd go iawn. Gan i weld, felly, ti'n gwybod, felly ar ôl yr haf, byddi wedi cael rhyw summer fling efo rhywun. Ella wir. Ne, fydd hi'n gaeth i'r botol, de. Ie, fi sy'n meddwl ni wedi gweld hyn sort of meddw neu tipsy eitha lot yn ddiweddar. Ti'n iawn. So, usually mae hwnna'n rhywbeth o sain, ond fi jyst yn falch bod Iolo ddim yn mynd i fel press o charges am sexual harassment yn y workplace. Go iawn. Dwi ddim yn cael look gorau efo gwaith, dwi? Na. Iolo. Na, di. Drian. Ie. Na fe. Ond, ti'n be, dwi'n fatha, mae wedi cymryd lot iddo fo peidio mynd fatha, ia, stwffio chi, mae hynna'n amproffesiynol dwi'n gadael. Ie. Oedd o fatha real Iolo actually, dda, mae'n iawn, oce. Chwarae teg i chdi, sorry. Ia. So, nath actually eitha lot digwydd yn yr ceremony enwi. Yn amlwg oedd yr enwi hefyd, oedd hwnna'n actually eitha cute. Fel Glenda fel. Wel, Nancy Roberts, dyma i chdi Mr Edwin Lloyd, un o'r dynion clenia yn y dre, ac yn organid heb iawn. A dde fel, hiya Nancy! Yna mor od. Dyna fod nhw'n neud, ia, just cario babi a mynd dyma, bla bla bla. Babi dda, ie, gefn clem, dwi'n fatha mis oed. Don't care. Who knows?
A hefyd, yn amlwg, oedd y proposal. Ia. O'n i wedi bod yn gweld... o'n i wedi bod yn gweld Dylan ar y ffôn i mami a daddy. Ie, na ni colli chi fyd, mami. Ie. Efo cyfweliad daddy. Nes ti spot hwnna? No. Oedd hwnna'n weird. Hwnna'n weird. Sgwni beth o penderfyniad pwy o hwnna? Oedd yna fatha sgwenwyr ta'r actor o dda. Ie. No. Felly bod Dafydd yn galw rhieni hunan yn mami a daddy. Lla, wir. A os ma fe, chwarae teg. Dyna ddim yn weird. Ond o'n i'n mynd ysgol Dylan, rhywun sy'n weddol ffurfiol. Ie, ffurfiol a fatha hollol yn erbyn bedyddio, ond eto, mummy and daddy. Ie. Oh, gosh. Ond oedd o'n, sgwn ni os nhw'n i weld mummy and daddy o gwbl yn y brodas, neu da ni'n mynd i gael gweld nhw ar unrhyw bwynt o gwbl. Fi'n meddwl, oedd ei weld yn eitha siomedig bod nhw ddim yn dod. Fi'n cymryd achos oedd eisiau nhw fod yn rhan o'r proposal o popeth. Ie, da, ie. Ond, ie, hyd ag gwni, dyn nhw beth di cwrdd. Na, fi siŵr maen nhw wedi cwrdd o Sophie, dwi? Be, rhieni? Ie, mami a daddy. Pwy wyr? Byddai'n ddiddorol gweld nhw'n cwrdd o Glenda Terry. Bydd. Gosh, fi Glenda'n gret. Ie. Swn i'n lyfio gweld hi'n cyfarfod yr in-laws. Gobeithio gwni weld hwnna'n y gyfres nesaf. Ie. Ond dwi'n mynd llew lan i hefyd. Oedd wedi pryfio yn y Pennod ola yna. Fi'n cymryd roedd yna rhyw gap, ond oedd yn edrych yn hynach. Nes i wynhau rhan fe yn y proposal. Ia, cute, de. Oedd fel camera fel dangos Terry, o Terry fel, ia. Wel, nes i kind of wondro, fatha, ydy Dylan di gofyn caniatad, Terry? Ie, cos oedd e'n kind of ferch oedd yn gwybod oedd yn... Oedd o ddim yn sioc na goedd, o Glenda yn? Oedd e fel, ie. Na fo, iawn, oce. Reit, o'n i symud mlaen, fi'n meddwl? Ie. Mae lot mwy o love in the air. Nôl ti ar caffi. Efo Gloria ac Arthur. Wyda wiw. Woohoo! Woohoo. Oedd e'n clas. Just, yeah. Un o hoff sort of side storylines fi ar hyn o bryd. Mae'n amazing. Maen nhw mor dda, maen nhw mor ffynnu. Oedd y phone call initially, pan oedd Gloria wedi cael y phone call na, oedd hi'n siarad Saesneg, o'n i ofyn rhywbeth serious. Ia, dod i weld efo. Ond, wrth gwrs, nath hi ennill y gwyliau yma i Nashville. Ia, exciting, gwyliau i ddau. A nath hynna wedyn greu y drama do pwy oedd hi am fynd efo hi. Mel yn cymryd yn ganiataol mae hi fysa mynd. A pan ddudodd Gloria wrth Arthur am y trip, fo'n cymryd yn ganiataol mae fo oedd yn mynd. Oedd y bach o stori ddonio wedyn, doedd o hi trio cadw'r ddau wrth ei gilydd, rhag deud wrth ei gilydd. A hefyd, be oedden ni'n gwybod hefyd oedd bod celf di trefnu pethefnos i ffwrdd, di trefnu wsos i ffwrdd i Mel hefyd. Ym Mhrestatyn. Ond gan oedd y gyd weithio mas, o'n iawn yn y diwedd, do? I mean, fi credu oedd Arthur... Pan nath Gloria initially dewis Mel, fi credu oedd Arthur yn kind of deall, oedd yn kind of neud sens, yna. Ti'n mynd am ti. Oedd o bendant yn das, ond mi oedd o'n gytid. Ie, oedd wedi plan o'r itinerary. Oedd. A hefyd, fi oedd hi'n offi fel fe'n bod fel, pam oedd y Mel eisiau mynd fel... These are ticad o was, dan eich di, bwys e? Ydw fiwsig bubble gum. Wys di? Patronising, ia. Ond wedyn, nath Gloria ddeud wrth Mel do, fatha grandad, da ni fwy na ffrindiau. So, it's official. Mae'n swyddogol. Fancy man. Ia. Fi falch bod yn gwybod nawr, achos sy'n mynd nhw cuddio fi cariad. Oedd e'n clas, so, naethon ni cael y ddau thing wedyn, so naethon ni cael Mel, eventually, mynd gatre, tir Ks, ac yn ffeindio mas am Kelvin, wedi bwco prestatyn, a hi'n fel overjoyed. O, Kelv, chdi di'r cariad gorau yn y byd. Diolch. Oedd e'n lovely, a maen nhw'n penderfynu wedyn, maen nhw'n mynd i prestatyn. Mae rhywbeth mynd i ddigwydd nawr, ar ôl y gwyliau yma i gyd. Mae rhywbeth mynd i ddigwydd, mae yna ddau gwbl yn mynd ar gwyliau, rhamantus. Mae'n gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd pan nhw'n dod nôl. Oh my gosh, yeah. Ond wedyn nath ni weld Kelvin a Mel yn mynd i weid i Gloria.
a Mel yn dweud i'w mam i fel, bod hi'n mynd i... bod hi eisiau... Kelvin wedi meddwl amdano hi gynta, roi hi'n gynta, wedi plano gwyliau romantis i nhw i prestatyn. Kelvin yn y background just fel... Mae di cael cynnig gwell. Chwarae teg i Mel hefyd. Dwi'n meddwl ddim yn poeni am y swish, ddim yn poeni am y glitz and glamour. Na gyd mae'n yw cael pobl i meddwl ni. A chwarae teg, hwn yw probably un o'r pethau mwy o thoughtful mae Kelvin erioed wedi wneud. Erioed, yn ei, efo'i holl gariadon. Ie, dwi'n cysyno. Ie. A na hun comedy moment really da pan ar ôl i Mel ddeud, dwi'n mynd dwi wedi cael yr cynnig gwell mae prestatyn, a wedyn Gloria'n rhedag i tu Arthur. O, Arthur, fes am dal. Toilet efo'n grisio. Oedd yna'n glas. Oedd yna'n briliant. Nes i really joio hwnna. Obviously, oedd un fel, oedd yn ei fel a fake out thing. Oedd o'n smalio, actually, dwi'n eisiau dod, neu dwi'n methu dod. Oedd o'n dod efo'r het na? Sori, rhaid di, ond fedra i ddim, li. Fyddi ti'n be? Dod i fo chdi America. Dwi di gwneud trefniadau eraill bellach, li. A wedyn, fel oedden nhw jyst yn dweud, maen nhw'n mynd i wneud o'n fatha trip of a lifetime, a ddim jyst gwneud o'n trip bythefnos neu be bynnag oedd o fod, a gwneud o'n teithio'r... Route 66. Route 66, ie. Mae'n huge. Maen nhw'n mynd i wneud e nawr, obviously, chos ni'n mynd i weld nhw, na be bydd e nawr, nhw ar ôl yr haf, byd nhw'n dod nôl, cyfres nesa, a byd nhw fel, iha, a gyfo gyd impressions nhw eto. Give me 5. Gobeithio bod nhw yn dod yn ôl, cos mae'n swnio eitha bod nhw'n mynd am ages. Ynddi. Wel, mae'n gofio bod a good 1-2 month trip, yna. Ynddi, gosh, ynddi. God, newn nhw gael sport efo nhw. Maen nhw'n mynd i gael hwyl, dydy. Ydyn ni'n lyfo just fatha ymuno efo nhw am un leg bach. Ie. Just o cwrdd nhw yn New Orleans, neu rhywbeth. Ie. A maen nhw just mor debyg hefyd, dydy. Maen nhw just mynd i... Ie, mae'n beautiful. Fi'n meddwl bod nhw efo gilydd nawr. Fi'n meddwl that's it. A fi'n meddwl, i fod yn hollol honest efo ti, fi'n nhw'n mynd i Las Vegas. Ac yn mynd i'r capel ac yn priodi yn Las Vegas ac yn dod nôl yn briod. Ond mae'n ffynnu os fysa Celf, cos ti di meddwl hyn o blaen os ydi Celf mynd i proposio i Mel, ac os di Arthur a Gloria, sgwni fysa fatha double wedding neu double party math o beth. Fi'n gallu gweld hwnna. Fi'n gallu gweld hwnna'n digwydd. Cos fi'n gallu dychmygu Kelvin a fel Arthur yn cael fel joint stag. Ie, a ffordd i Arthur gael safio bach o pennies, da. Ie, byddai'n cyn o'r dechrau fydd. Cos byddai fel, sa'n gwybod, sa'n lygo'r syniad, a byddai fel, byddai'n splito'r pris, a byddai fel, syniad da. 100%. Fi'n meddwl felly, fi'n meddwl mae rhaid bod Kelvin a Mel yn mynd yn ôl y prestatyn, unau yn pregnant neu yn engaged. Fi'n hoffi llynau, fi'n meddwl os maen nhw'n dod ôl y prestatyn, maen nhw'n cael babi, a maen nhw'n galw e'n prestatyn. Fel Posh and Bex. Mae'n edrych ymlaen i fel beth sy'n dod o'r ddau. Methu aros i fod yn honest. A methu aros i weld fel photoshopped versions o lluniau Arthur a Gloria yn America. Fel bydd y cynhyrchwyr wedi dod lan efo. Ie. A fydd nhw jyst yn y caffi flat out yn dangos lluniau bydden. Byn, clas. Reit, draw i ti Llyr ac Elen, Mali, Evan, Iowan a Anna. Ie. A, wrth gwrs, Emma wedyn. Gosh, fi'n gysau hi. Mae'n nasty piece of work, da. Mae'n horrible. Mae'n mor manipulative. Yndi. Real conniving yw'r gair. Yndi. Dwi'n mynd licio. Ond dwi'n mwynhau hi fel cymeriad y be mae'n ddod i'r stori, ond am ddynas dan dyn. Ai. So yn amlwg, mae hi wedi bod yn treol cloi hunan mewn rhwng Llyr ac Elen hunan fwy. Mae hi'n mae'n trwy'n gormod amser efo Iowan wedyn, ti'n neud efo colli ysgol o pethau fel na. A yn y pen draw, hefyd nath ti'n neud y celwydd na do, gweud bod Llyr wedi troi cysanu hi pan hi oedd yna. O'n i'n methu coelio hynna, ges i fatha gymaint o sioc pan nath i drio swsio fo i ddechrau fi. A Llyr, ti'n gwybod chwarae teg,
Da iawn chdi, Llyr. Ie. Just dim lol, troed lawr, calla, beth ti'n neud. Ond hefyd, o'n i chydig bach o dda, beth ti'n neud? Munud nath o gynnig pres iddi i adael, o'n i dda, na, paid, Llyr, 5 munud. I mean, hefyd though, oh my gosh, mae Llyr yn loaded. Yndi, sut oedd o'n methu fforddio a ffeindio tŷ iddo fe hyn pam gathen nhw'r leak na, dwi ddim yn gwybod, ie. Na, fi'n gwybod, ie. Fel loaded, ac efo loads o dau. Oedd oedd cael leak, oedd yn mynd i ffixo fe, jyst gwerthu'r tŷ, a cael tŷ newydd. Ie. Ie, wedi mynd. Gwion Tegid ar ei ôl i. Ie, dwi'n falch, ond oedd o'n really trist, achos mae dim mynd â Ioan efo hi. Ie, wel, pan oedd ei gweud bod e'n mynd i Aber, o'n i fel, yes, Ioan yn mynd, good riddance. Fi wedi sgwennu good riddance o'r tair gweld. Fi sy'n falch i fel, defnydd, fo'n onest, fi'n heito'r boi. Dwi'n gwybod. Be dwi'n wondro rwan ydy o'n mynd i ddod yn ôl, ac ydy o'n mynd i ddod yn ôl yn ddrwg. Ie, fi meddwl potentially bod efo'r potential i fod y bari nesaf. Ie, wel, da ni gyd yn gwybod pa mor dodgy o le di Aber, mae o ddim ond yn mynd yn ddylanwad drwg ar yr hogyn. Is i fel o'na? Fi usually lyfo pan nhw'n neud mensio Aber, a ni fel, God's sake, sa'n eisiau hi'n byw ma? Dwi'n eisiau hi am o i ddod yma. A ni really licio lein. Ond nath o ddeud... Just cofia, os ti byth eisiau fi nefs, wel, mi wastod mae ti. Ar ben y ffôn neu ar ben y lôn. Ni'n troi mynd i o gliddo nawr ychan. Ie, glas. Nes i fwynhau hefyd, just unwaith eto i solidify pa mor wych yw Elen a Llŷr fo'i gilydd, bod Elen fel... Yn ddrwg ti fi, Elen. Wel, diolch am boeni amdano fi yma. Ond, o beth allu si, ffordd arall rown digwyddodd ili. A chdi driodd gysanu Llŷr. Mae Llŷr di deud y cwbl thai. A dwi'n goelio fo 100%. Yep, o'n i ta, yes! Yeah. Yes! Oldo wedyn nath Emma gweud, tra ddi'n garlodd i fel... Dim rhyfedd bod chi'ch doen gwbl. Chi mor smug a hunan gyfiawn eich gilydd. A ni'n kind of fel, yeah, maen nhw yn pretty smug. Maen nhw'n kind of gwybod fel, bod nhw fel, yn well na hi. Ia. Achos o Llŷr dda, gen ni berthynas eiddfed, a ni dda, pwy ti'n deud yna? Oh, gosh. Hwna fe, gan i weld beth sy'n digwydd. Ti'n mae'n mynd i bod fel, bydd Ioan yn dod nôl a bydd popeth yn berffaith yn y tŷ, a bydd ei probably fel bad boy. Bydd e fel, da chi'n heitio fel pam do i nôl, dwi'n mynd i llysgu'r tŷ lawr. Ia, mae o'n cysau nhw gymaint, mae'n fy gymaint o fatha, just hatred yn ei gorff, a mae o yn mynd i gael ei adael i lawr big time gan i fam, dydy. Yndi, 100%. Cash mae moyn. Ia. Unless mae hi'n dod yn fath o mae fe'n dod yn fath o artful dodger to her Fagin. Wel, ia. Wrth gwrs, mae Fagin, cymryd mantais o Fagin, ydw i. Reit, y brif stori ddo'n amlwg, waw, mae wedi dod i'r diwedd ar ôl blynyddoedd o build-up, yw stori... Ti'n meddwl sedoedd, dydy? Ai, stori Barry Hardy, oh my gosh. Yn amlwg, nath ni cael... Sy'n rhaid ni egluro o'r build-up, so ni'n gwybod beth sydd wedi digwydd. So, wath ni'n mynd straight i'r point, yna fe, y Pennod olaf. Ie. O'r dechrau un yna fe, so ni wedi cael y texts yma o Caris. A ti'n kind of gwybod ddim Caris oedd yn mynd i fod yna. Ie, oedd hwnna'n eitha amlwg na rhyw fath o set-up oedd o. Ond o'n i'n meddwl taw set-up, o'n i'n meddwl taw un o fel drug dealers Cymraeg, Barry a Pat oedd e. Ie, a fe. Unwaith oedd Dani yn ystod yn y car, cos di fel bod hi eisiau mynd efo fe. Unwaith oedd hi'n ystod yn y car, a rhyw olwg fel nerfus ar gwyneb hi. Ie. Wel, ti'n gwybod, oh my god. Dwi'n deud hynna, mi oedd hanner fi dal yn meddwl, de, ella na dim set-up ydi o, ella na Caris wedi go iawn, ond bod y gangs Lerpwl wedi cael atyn nhw. Oh, yeah. A bod hi fatha, granda wan, di tom o fydd yn staff beth ti di wneud. Dyna'r unig beth o'n i'n kind of meddwl ella hefyd. Ond, mi ddath o i'r amlwg yn y diwedd do, Dani. Ie, y bloody Zoom calls na wedi gweithio. Do, worked a treat. Am y tro cynta, nath Jason ymuno fy nhw ar y Zoom. Dwi'n mor falch bod chdi wedi cytuno i'n helpu ni, Jess. Wel. Be'n union ddech chi fi wneud? Ac, oedd chdi... Mae weird, de, do'n ni efo
oeddech chdi kind of gwybod, ond efo Dani a Jason, o'n i dal trwy yr holl benodau yma fatha, ydyn nhw'r ochr bori go iawn, ydyn nhw'n mynd i teimlo bechod drosto fo a jibio allan a helpu fo, just rhedda ffwr. Ie. Just os. O'n i'n meddwl falle hwnna. So ni ddim yn siŵr. Na fi. O Dani, mor dda, cos obviously yn y diwedd, o'n i dal yn meddwl bod hi falle yn mynd i newid meddwl, bo hi'n mynd i bod fel, come on, let's just mynd rhywle, dechrau bywyd newydd. Ond, na, actually... Dwi'n mor falch bod o Dani just fatha absolute boss. Fatha, tad, yn just pam gath o'r confrontation ag yn yr heddlu, oedd just gen hi gwynab mor stret, mor flin, mor benderfynol. Nath i just switch on, do? Do, a ni fatha, yes, hon di'r Dani dwi'n licio. Ar ôl bob dim, nes di, dad, a'i dy fam dy hun ma hyn. Yr holl dwyll, yr holl glwydda. Oedd hi fy'n Sian yn edrych yn hi fel, bloody hell, chill out. Go on. O'n i mor falch fo Sian yna fyd, cos all along dwi wedi bod fel, just dydwch fa Sian. Yeah, I know. Ond yn amlwg o'n nhw wedi. O'n i yn ffeindio fe bach yn mad bod, well, obviously i ni, y gwylwyr, mae'n clas bod Rhys a Iolo a beth i gael o Jace wedi troi lan yn y 4x4. Ond hefyd, be oedd fel, Iolo wedi cael i'w text, oedd fel, right, well fi fynd. It's all going down. Ond ddim angen i nhw troi lan hefyd, really, oedd e? Na, ddim really. Un, mae fe'n mynd i pyryglu hunan. Actually, sa'n cael ei efo mwy na un pwynt. Mae fe'n mynd i... Mae'n just yn pyryglu hunan, really. Cos sy'n ni'n Dani hefyd, fel, fine, great i hi cael y one-up na. Ond nawr, mae Barry, mae fe'n gwybod bod nhw wedi brydychu fe. Ynddi. So, bod fi'n meddwl ni'n mynd i gweld lot o Barry i hun, felly bydd ni dal yn clywed, ti'n mo, hala pat ar ôl nhw, pethau fel yna. So, ni'n gwybod nath nhw mynd i'r tŷ, ynddo, a torri lawr y drws neu whatever, pat ar boes. Do. Ie, dwi'n gwybod. Ie. Dwi'n cytuno fyd, ond dwi'n meddwl, oedd o just yn foment i Dani, o sicr i Dani, i Rhys a Iolo, a wedyn pan ddoth Jason allan, oedd o just yn foment bach i'r ddau nhw fynd, ha, dyn ni wedi curo tro yma. Ti, dda, just 1-0 ni di hyn, heb actually feddwl am be fysa'r consequences. Ie, na, oedd o ran briliant. Briliant gweld Jason dod allan y car fyd, a ni dda, yes. Achos dwi'n meddwl be nath trympio fo i Dani a i Jason oedd, Barry di mesio fo rhieni nhw, ie. Ie. Achos nath Dani kind of dweud i dad yma hyn math o beth, do. Ie, do, ti'n iawn. Ond ti'n be, dal nes y diwedd o'n i'n teimlo'n sori dros Barry. Ie, dwi'n gwybod. Just, pan nath i gweud fel... Chi di byth weld dy fabi, Barry. Hwn sgyn i. Na, Tom. Dwi wedi gweld rwydda chdi yn union fath anodd Carys. Lle bynnag mai. O'n i actually fel, wow, mae'n gas. Ynddi. Cos ddim bai Barry yw efo Wyn wedi marw. Be oedd Barry actually'n trial neud? Oedd y mwy ddys fel... Oedd e'n trial cael rhywun i convince fe i gwerthu'r lle. Oedd ddim actually... Oedd y bach yn dan dyn, ond siŵr beth o fel yna, dwi'n gwybod yn busnes dro amser. Ie, dwi'n meddwl mae Dani actually meddwl na Barry sy'n gyfrifol am lladd dati. Ie, ynddi. In hindsight oedden nhw efo'i gilydd, ond da ni'n gwybod na dim dyna oedd o. Ond achos o ddigwyddodd i Iris y mam efo'i hun hefyd, dwi'n meddwl bod hi fatha. Mae'r boi'n berig, da iawn hi bod dim isio fo yn byd i wneud efo'i flentyn hi hefyd, da. Ie, na. Well, ond y thing ydy, mae pob yn abo Barry, os ydy o'n mynd i ffwrdd am spel, dim o'n mynd i ffwrdd am beth, a pan ddeitha, os a fo'n dod yn ôl, os a fo'n mynd gallu peidio mynd i weld i blentyn i hun na fysa, ond... Na. Dyna ni, just gwn i weld os fydd o'n cael, os fydd o fatha di cael i gloi ffwr am spel go lew. Hai, amser a ddengys. Diolch yn fawr i, wrth gwrs, i Gwion Tegid am chwarae cymeriad mor arbennig dros y blynyddoedd. A ni'n lwcus iawn, achos as angos sut ni'n mynd i cyfro hwn i gyd, ond mae fe'n mynd i cwrdd o'n i nawr yn y caffi i gael sgwrs bach. Yn ei draw yn Pennod. Hwn i Pennod ôl ar gyfres nawr. Y gwestai cyntaf nath ni gael yn y cyfres yma oedd Iwan Fawn, Jason Hardy, a ni'n symud nawr i'r dyn ei hun.
Gwion Tegid, a.k.a. Barry Hardy. Croeso i'r podlediad, Gwion. Diolch yn fawr i chi, diolch yn gael fi, dwi wedi bod yn mwynhau nhw. Nice. Diolch. Mae cymeriad ti, Barry, wedi bod yn ynghanol y brif stori nawr. Ers, bron i flwyddyn, fi'n siwr. Yndi, os nad mwy, rili, yndi. Mae'r build-up yn anfarth. Mae hwnna'n rhywbeth dwi wedi bod yn siarad am lot yn ddiweddar, actually. Chos mae cycles stori o Presebon, te Davies ydyn nhw de. Ond, so mae'n ddiddorol iawn gwachod yn ôl a gweld pryd nath hwn ddechrau. Chos da ni'n gwybod. Wel, ys cyn Covid, really. Cyn Covid? Mae'n wow. 10 years yn ôl. Mae'n 10 years yn ôl, ynddi. Ni'n kind of gwybod roughly be fydd o ers cyn Covid. Gwybod be, lle, fatha, yr outcome yn y diwedd, neu? Ia, gwybod bod Barry yn mynd i fod yn gadael yr gyfres llunol, lle. Ond wedyn nath Covid mesio bob dim fyny, do. So dwi'n meddwl nhw'n gorfod dragio'r stori allan am cyfres, ella, yn hirach na ddyn nhw'n ddisgwyl. Waw, na. Dwi'n meddwl bod yna beth drwg, achos wedyn oedden nhw'n gallu rili mynd mewn i'r stwff efo... Mae'n dechrau rili o pan mae Carys ag Aled yn rhedeg i ffwrdd efo Tom. Oh, waw. So, ti'n meddwl mae'n drwg hwnna? Ia, rili, achos oedden nhw'n sôn... Ti'n gofio pan oedden nhw gael y cyfarfod o fi cyn Covid, a oedden nhw'n sôn am y ffaith bod Wyn yn marw ydi dechrau fo. Oedd hwnna yn teimlo fel adeg pan oedd Barry fel, oedd e'n sort of... Oedd e'n symud mlaen, oedd fel, ddim yn mynd i cymryd dros o'r busnes arall, fel cymryd dros o'r pentre bron, no fe? Ond, oh my gosh. Sut brofiad mae i bod e'n, a ti'n gweud bod ti'n gwybod be oedd yn mynd i digwydd i Barry fel cwbl o flynyddoedd yn ôl nawr. Sut brofiad mae i bod yn actually dod o hwnna i fodolaeth a mynd o fe, wel, lawr o spiral mae wedi mynd lawr, really. Wel, di bod gret. Cos, fath da ni ddeud, dwi ti'n mynd cael cyfle fel mewn o Presebon fel arfer. Ti'n cael bildio beth fyny mor hir. Ond beth mae hynna'n caniatáu wedyn efo amser wedi gallu creu lot o berthnasa ffug yma mewn ffordd efo lot o bobl gwahanol. So wedyn dwi'n cyfle i fi wedyn gallu cael datblygu berthynas efo Iris cyn iddi fynd. So hwnna'n rhan o'r build-up. Doedd y berthynas efo Arthur lle oedd yna bron iawn rhyw fath o mutual respect yn erbyn diwedd. A wedyn y ddau amlwg, neu 3 amlwg actually, oedd efo Meili Rhys, sy'n actio Rhys, a Fiomedi, Dani a Iwan Fon. Hyd yn oed tudur, really. Oedd hwnna bach o ryw twist, dwi'n mynd disgwyl hynna, really. Oedd hwnna hollol sgrwio fo drosodd bod o'n cael sac a falle. So oedd hynna gret, so oedd yn golygu gael gweithio efo lot mwy o bobl a datblygu o beth meaningful, lle fel arfer ti'n gallu nawr yn y byd round around, ti just yn pasio bobl a diolch yn golygu llawer o ddim. Ond os gen ti stori sy'n para mor hir yna, ti'n rili gallu cael ei bildio yna fo. Dydan, wyt ti'n fatha efo perthynas efo chdi a dy frawd Jason a perthynas efo chdi a Dani, wyt ti'n gwybod lle mae'n arwain? Oedd yr holl beth Barry a Dani'n dod nôl ti'n gilydd yn sioc i fi a Fiona. Wel, nath nhw orffan dan gymwl tywyll os licio dweud, oedd o'n sefyllfa horrible, a basically rhan o'r ddau gymeriad wedi siarad o fi gilydd am 10 mlynedd bron, rhywbeth fel la. So, oedd o'n kind of shock i ni, ond be nath ni sylwi, oedd y sgripts dod drwad yn mwy o sydyn, oedd y scenes lle oedd Barry yn manipulatio i di cychwyn stopio bod yn gymaint o manipulation, a oedd o fath o bod o genuinely yn syrth amdani, yn disgyn amdani. Oedd yna ddiddorol, achos o'na'n hollol anisgwyl, bod ni'n gwybod bod Dani mynd i fod yn rhan rhywsyn ei gilydd o'r downfall. Dwi'n meddwl sy'n yna just yn best ar copa, neu bynnag, bod hi'n ffindio allan mi thad, neu whatever. A mae hi sy'n manipulatio fo, ond dim dyna oedd o gwbl, o'na genuine, oedd nhw'n disgyn am gilydd go iawn. A dwi'n meddwl neb yn disgwyl i Jason droi ar ei frawd. Na. So hwnna'n briliant ar y diwedd. Oedd car, ffantastig. My God, Jason hyd yn oed i sbragio fo'n rhaid yn drwg. Ia. A bod efo ffasiwn falls i gamlu allan o'r car hefyd. A sa'r hen Jason ddim yn sefo bach o gachwr ag o'n Barry fysa. Ond mae wedi camlu allan o'r car yna fel a sbio beth ydyn ni. Oedd really funny. Oedd glas. Pan ddyn ni ffilmio hwnna, oedd really funny, chos o'n i efo Rhiamair oedd yn cyfarwyddo'r benod yna. A oedd yr 4x4 ma'n rocio fyny, ac oedd
Rhys yn dod allan, ac oedd Tudur yn dod allan, bydde Iolo yn dod allan. A o'n i fatha yn edrych arnyn nhw fatha, beth coelio bod chi wedi gwneud hyn. A then, she just kind of gael y thing ma, she dread, she fynd, hang on, surely sa Barry yn meddwl bod o'n hilarious bod y ddau yma. Ie. Mae wedi bod yn poeni am hogia Lerpwl, mae wedi bod yn dal bob y gwaith cael y gyd. A'r damffol ydi Rhys a Iolo. Seriously? Oedd wedi bod yn hilarious, y plotline yna fel, o'n nhw fel rhyw fath o Avengers, yn fel dod at ei gilydd, cwrdd dros Zoom. Eventually oedd Jason yn ymuno yn yfyr ar y Zoom i plano'r... Oedd y graffeg yna yn gweithio reit dda, ni'n meddwl. Ai. Oedd edrych really cool, achos mae wastad potential o'r stwff yna iddyn nhw edrych bach yn... So be, oedd ffynnu chi actually, de. So, yr un cyfarfod Zoom oedd Jason yr rhan ohono fo. Pan oedd o'n ffilmio hwnna, o'n i efo scene efo ar ôl hwnna, ac doedd neb arall ar gael. So, fi oedd yn darllen lines pob arall i Iwan. Glas. Os ydych chi'n mynd i ddal Barry. Fi oedd ochr arall y computer. Ie. O ti'n trio wain fel anwyr Na, tro be, oedden ni ar un o'r dyddiau yna lle oedd gen ni fatha scenes massive i wneud. Bod ddim jokes di hwnnw yna. Dwi'n gwybod bod wedi gweithio fel arall, achos sa Iwan jyst i bod yn absolute piece o chwerthin na fi oedd yn neud o. Mae cwpl o bobl, pan nath ni gael Meilir mlaen, a pan nath ni gael John mlaen, o'n nhw'n gweud bod ti yn hoffi chwarae jokes yn yr weithiau, pan ti'n sort of off camera. Dwi'n mynd fatha prankster na'n byd, ond os di rwy'n dweud rhywbeth yn ffynnu, dwi'n meddwl chwerthin, so. Dwi'n meddwl yr adag oedd John yn siarad amdano fo mwyaf, oedd y creadur, oedd John yn sal un diwrnod, oedd o'n really sal. Dylo bod o ddim wedi bod yn gwaith, ond oedd o'n dallt y pwysigrwydd o droi fyny, a bod o ddim yn droi fyny, mesio'r amserlen i fyny, a so nath o ddreifio draw o Lerpwl, nath o gyrraedd, a ni'n gweld yn ei lygu, do'n i dda, y boi ma ddim yn iawn. Ond ydyn, oedd gen i fo llwyth o leins. Oedd ysyn cael mae'n mesio nhw fyny. Na. O'n i'n meddwl, beth di peth gorau i wneud o'ma, achos os dwi'n jyst yn deithio fo fatha, don't worry mate, it's okay, fydd o problem cymryd hwnna fatha, bod fi'n patronisio fo, so. Achos mae'r boi ma dyn fatha lot gwell na fi, a mae'r boi ma lot fwy profiadol na fi. She's just chwerthin. So bob tro oedd o'n cael rhywbeth yn slightly wrong, o'n eitha. Ond da chi yn cael cyfle i gael hwyl ar set o gwbl? Da ni yn bob tro, mae'n... Mae'n lot o ffrindiau yna. O'n i'n siarad efo rhywun am hyn, chydig bach yn ôl, mae byd rownd i newid lot. Mae'r diwydiant di newid, mae'n lot fwy o ofyn, a lot fwy o waith i wneud mewn diwrnod nag oedd yna 15 mlynedd yn ôl, 20 mlynedd yn ôl. So mae gen ti lot llai o amser iddo fo nag oedd gen ti. Ond da ni dal wastad yn ffindio ffordd i gael hwyl. Dyna bob tro. Mae ambell i berson ti'n rili mwynhau gweithio fo. Pwy yw'r rhai o'r pobl yna ti'n mwynhau gweithio fo dros y blynyddoedd? Mae Iwan Fawn gret, da. Mae hwnna'n hollol amlwg oedd ar sgrin pan mae'n likeable ydy yw. Pan mae'n fath o talentog, David. Mae'n actor o'n nadwy, la. Dwi'n wedi gweld dim byd o'i range efo. Eto, mae'r boi yn ffantastig, ond mae o'n hilarious. A wel eisiau rioed neb am newid pethau rhwng bob tecs. Rhwng ymarferion, just adio rhywbeth. So mae gynno fo rhyw fath o syna bach mae'n neud, a rhyw enethau mae'n neud, oes Jason. So dwi'n necessarily neud yna'n rhyw marfar, so mae'n disgwyl tan y teg. Mae'n just yn tafod. Mae Hughes yn lot o wyl. A dim mae gen ti fatha Rob Cade wrth y modd yn gweithio fo, Rob Hocyn Drwg. Sef Matthew. A Fefs, da. A Fefs wastad yn hwyl. Dylan goggles. A dyn obviously yn gallu Karen Wyn a Gwyn Fawn, da. Gwyn Fawn. Na chdi boi sy'n gallu gwneud i scene 30 eiliad para 2 funud, da. Iwan yn deud mae o'n licio cael y gair ola. Dyna ni fyddi o'n. Fod cael y gair ola. So dilyn y sgript, ia. Dilyn y sgript. Chwini fo i ni, deud o, ia. O'n i ddadio hwbeth ar y diwedd, ta. Just fel bod o'n cael y gair ola. Lol y gair. Hilarious. Dwi'n ennill mewn ffeit, Barry neu Arthur? Barry, 100%. Dim back in the day, ddo. Oeddech chi'n gwybod, oedd Gwion Fawn yn... Dim Arthur fan, oedd Gwion Fawn yn bodybuilder back in the day.
A beth sy'n syni fi, ie, dwi'n gwybod, a beth sy'n syni fi, mae wastad i bod fatha ar teledu, do. Do. Ie. Fo a fe, neu stwff fel i gyd, oedd o'n ifanc ofnadwy fyna, ond nath o fynd trwy cyfnod lle, oedd o'n bodybuilder. Oedd o'n obsessed efo He-Man, a oedd o'n edrych efo He-Man. Sam archio fe hyn, dylech chi drio ffeindio. Mae da fe fel brichaeth am awr, yn oes? Mae'n rili gry. Mae'n rili gry, mae dal yn gweithio allan lot, so mae'n cadw'n ffit. Ond apparently, oedd o'n proper buff. So, allan yn ei theatr ar y bryd, dwi'n gwybod. Waw. So, ers faint o ti arno fo? Faint oed oeddech chdi'n ymuno? O'n i actually, y weekend gynta nes i ffilmio oedd trip i dim Porthmadog, i Blackpool. O'n i yn 12 oed, ac o'n i'n cael fy mhenblwydd yn 20 yn Blackpool. No! Glas. A be oedd y stori lein yna sydd ddysdi fewn i'r gyfres, ti'n cofio? So, oedd Jonathan, a Rhydian Lewis, a Claire, Fion Llwyd, yn gwpl, ac oedd y Cares yn mynd ar wyliau. Cares ganddo'r gwyliau, ac oedd Jonathan yn cael mynd efo nhw, achos bod o'n mynd efo Claire. A oedd nhw isio hogyn drwg iddo fewn i ddwyn Claire gen Jonathan. A wedyn, ar i bwlio fo am 5-6 mlynedd. Bloody hell, do. Ddim just dwy'n i fod o, just bwlio fo. Just kind of mlaen yn yna. Ond iawn, amazing. Oedden ni yn edrych ar stwff archif bach yn ôl, so oedden nhw'r ddau'r penodau greiddiol, neu penodau cyfres 8-9, a o'na scene briliant lle oedd Barry yn dod i Nglanrafon am y tro cynta ers Blackpool. Ac oedd o'n gweld Jonathan yn llnau ffenestri i Michael ar y bryd. Fel ar ben ystol, a Barry'n dweud, hei, sgyn ti'n ofn fyny fanna? Oedd chdi ofn y reid i gyd yn Blackpool, oedd chdi real sissi. Wedyn, oedd Jonathan yn taflu bwcad o ddŵr dros Barry ac yn dweud, o leia dwi'n sissi sych. Glas. Great line. Mae'n amazing. Mae'n brilliant line. O'n i siarad fo, brilliant. O'n i'n gwaith y gwaith, o'n i siarad fo i Rhydian straight away. Oh my gosh. Great line. Oh my gosh, hilarious. Mae'n rhaid taw Jonathan oedd gelyn cynta Barry. Wyt ti'n cofio faint o helynion mae wedi cael dros y blynyddoedd? Yn amlwg yn ddiweddar, y pobl fel Pat, hyd yn oed Rhys. Oedd Jonathan yn fawr o Elin, dwi'n meddwl. Oedd hwnna'n just straight up bulio. Oedd gymaint o storylines o'n bulio ar y bryd. Ond, eisiau gofio gynna, actually, yn trio mewn fatha'r blynyddoedd cynnar na. Nath o randomly cael fatha thing efo Vince. Do fe? Do, so nath Barry ddwy'n motorbike Vince. Ac mae rhaid o'n i fatha 13-14, o'n i. Ac oedd Vince yn fatha ffyd allan o Barry, o dweud o Vince yn fatha pinnu mewn wal o falle. Oh gosh. Ie, o'n bach yn rhyfedd. Ond do, dros y blynydda, mae wedi cael llwyth o bobl do. Oedd Ifan yn un da, achos oedd Barry mynd efo Lois Maleris, dych chi'n gofio beth nhw cymeriad i da? Elin. Elin. So, oedd Barry mynd efo Elin, ac oedd Ifan, Gwion Aled, not keen ar hynna. Oedd hwnna'n gret, oedd hwnna rhyw 6 mis o build-up, mae'n ffeit. Dwi'n meddwl nath Barry dwi'n car fo hefyd. Dwi'n. Nath ni gael ffilmio ffeit, a dwi'n meddwl cofio'n iawn beth i gyda'r diwrnod, ond doedd y stunt coordinator ddim yna. So, oedd yn eitha. Fine, nawn ni just cwffio, oedd o'n fine. Mae'n edrych yn amazing, ond oedden ni genuinely just yn scrapio. Clas. Dwi'n cofio, oedden ni wedi kind of planio fo allan efo'n gilydd. Ond nath Gwion Aled, oedd o'n dechrau'r ffeit oedd fo'n rhaid fatha uppercut i Barry, a ni wastad efo het na, oedd y het ill na mlaen. A oedd o'n mor agos, oedd o'n skimio trwy fi, a knockio'r het off pen fi. Oh my gosh. Oedd o'n dweud, right, let's go. So, oedd hwnna'n un da, lle oedd ni actually gael cwffio, basically. Da. Yn gael neud pethau fel ei mwy. Na. Pam oedd Barry, fi'n cymryd bod ti wedi mynd i fel coleg neu rhywbeth, a oedd Barry mynd i jail, i borstal? Ie, do,
Dos, pan o'n i'n 18, oedd o just, o'n i wedi bod yna am 5-6 mlynedd, o'n ni fy hun angen mynd on am spel, fatha, na dim fatha sabbatical oedd o ar y pryd, oedd o just yn fi'n gadael. Nes i wedi gwneud theatr yn addysg a nes i wneud Porth Penwaig. A oedd hwnna'n great success. A yn diwedd, nath Manon sy'n cynhyrchu rownd y rownd ffonio fi a dweud, oedd hi'n rhyw 2 flynedd ers i fi adael, oedd hi, da ni just ddim di manager i ffindio badi a da ni'n meddwl, sydd wedi di ffwrdd ddigon hir i allu dod nôl, ddim fel hogyn drwg i mwy, ond fel dyn drwg, dyn crwc, sydd yn actually peryg gwan, hytrach na just scali. Ie. A oedd hynna'n really apelio. So, dwi'n cofio nath i esbonio fi fatha'r be fysa'r golygfa gyntaf, bod yr car mowr drud ma'n rocio fyny, bod neb yn gweld pwy sy'n prynu'r lle pizza. Ond dim lle pizza yn y bryd. Bod neb yn gweld pwy sy'n prynu fo, di outbidio wyn, a bod chi'n cerdded allan mewn siwt, a ni dda, o, hwnna'n swnio, clas. Yeah, my gosh, Ydy beth be oedd y rheswm ti ôl yr arian? Neu oedd e jyst i dymas o jail? Na, oedd wedi bod yn Llundan. Dyna di'r thing. Oedd wedi bod yn Llundan, a dwi'n meddwl Llundan droi'n Lerpwl wedyn. Ond, na, dwi'n cymryd na just gwerth wedi cyffuria. Dwi'n cymryd na dyna wedi bod all along. Achos mae gen ti'r boxes yma dweud sydd wedi bod ers 10 mlynedd, 11 mlynedd neu whatever. Ie, earphones a USBs. Ia, a oedd o wastad yn thing, yn y cyfarfod blynyddol am wyt ti'n y gyfres nesaf ni beidio, oedd o wastad yr sgwrs oedd, yr eiliad da ni'n ffeindio allan beth sy'n y boxes, wel, bydd bari ddim mwyach. Ond ia, oedd nhw'n methu dangos cyffuria, achos fel wyt ti'n byd o Bresebon ag enwedig yn Gymru a slot cynnar sy'n ar esbrec, fath o'n rownd, a mae yna lot o blant sy'n gwachio wrth gwrs. Unwaith ti'n dangos rhywun yn neud rhywbeth genuine drwg, mae rhaid yn nhw gael comeuppance. Ie, siwr. Ni'n edrych nôl gyda'r straeon yma nawr. Mae'n mad ffaint mae Barry fel cymeriad actually wedi bod trwyddo. Fel, yn amlwg, mae wedi cael upbringing really anodd. Mae wedi bod i sort of jail. Mae wedi cwmpo mewn o mas o gariad, cwmpo mas o pobl, bob man mae'n mynd, colli mab wedi cael ei basically kidnapo. Wyt ti'n meddwl bod rheina gyd wedyn, cos i fi, mae Barry yn gymeriad, yn obviously yn fel really drwg, ond hyd yn oed ar y diwedd, fi dal yn teimlo'n sori dros fe. Ie, gret. Mae hwnna'n compliment mowr, dwi'n meddwl, achos dyna di, dyna sy'n ei greu badi da, dwi'n meddwl. Mae rhaid chdi beidio licio nhw, achos dyn nhw ddim yn bobl da, ond mae rhaid chdi hefyd dim o sori dros nhw, ond mae rhaid i'r thing likeable na fod efo nhw. Mae rhaid chdi ddallt pam bod nhw fel la. So, os di'r straeon di gallu pwysio yna drwad y dangos, wel, trio wneud y dda am y Barry bob tro. Mae o'n meddwl bod o'n neud y peth iawn. Gwarchod y deulu, gwneud pres er mwyn talu hyn. Oedden ni'n cael lot o trafodaeth pan oedd Ceri Lloyd yn actio Carys, bod o'n fatha rhoi hi mewn box, so really misogynistic, really, rhoi hi yn y tŷ, yn edrych ar ôl y plant. Ond o Barry yn meddwl bod hynna'n oce. Dwi'n mynd allan, dwi'n neud pethau peryg, i gael pres i'r teulu yma, bod chdi'n gallu aros adra i fagu. Do'n rioed fatha yn byd melisus o fanna. Oedd o'n meddwl bod o'n neud y peth iawn. A hyd at diwedd y fama wan, oedd o'n meddwl bod o'n neud y peth iawn, yn gorfod gorffan y deals ma'n neud y pres ma, achos sut arall, dyna'r unig ffordd mewn wybod sydd edrych ôl teulu. Dwi'n bod trafod lot efo Bedwyr yn ddiweddar, yr cynhyrchydd, achos bod ni'n trafod rhyw gynlluniau cyffroes eraill. A trafod Barry yn depth, a dwi'n meddwl nath o neilio fo, dweud, wel, so fod i gael magwraeth gwahanol, mewn byd gwahanol, fysa Barry yn really uchal mewn fatha building firm neu beth fel. So fo'n dyn llwyddiannus sy'n dda efo numbers, sy'n dda am gael bobl i wneud i gwaith. Achos dyna cwbl mae'n neud, jyst bod o'n neud am yn ffordd hollol illegal. Ond bod o ddim yn gwybod dim gwell, ddim yn gwybod fel arall, ddim di mynd i ysgol, ddim di cael unrhyw berson yn kind of cymryd o dan i adain ac yn edrych ar ei ôl o. Ie. Galle wedi bod mwy o wins o tyfer, yna. So Iris wedi gallu, so Iris di dewis rwy'n gwell na Arthur, neu so wedi gallu datblygu berthynas efo rhyw listad, neu bas o gallu bod yn stori hollol wahanol. Dwi'n meddwl so wedi bod yn lwyddiant tasa'r guidance na yna. Achos mae wedi bod yn lwyddiant yn be mae'n neud.
Just, dwi ti'n methu byw bywyd fel yna, gwyt? Na, mad. Waw. Cool. Sut brofiad mae wedi bod i ti then, i cario'r cymeriad efo ti am mor hir, ac i fynd â fe o scoundrel i, i'n drwg efo teulu, sut brofiad mae fe i ti fel actor? Mae'n really nice kind of dod i ben nhw i feddwl am bethau fel yna, achos mae rownd gymaint o machine, mae'n gymaint o well-oiled machine, a ti just yn mynd o gyfres i gyfres, o stori i stori, ti'n really cael llawer amser i feddwl am y peth. So ti'n neud 9, 10, gyda 11 scene y diwrnod, a ti'n just yn symud ymlaen, a cyn i chi droi rownd, mae gen ti sgript rei nesaf. So mae'n bod neis yn diweddar, kind of, gallu meddwl am yr datblygiad cymeriad yna. A mae wedi bod yn gret. Dwi'n siŵr bod lot o actorion fatha efo rhyw syniad yma o be maen nhw eisiau chwarae, yr roles really meaningful yma, falle. Ond dwi'n gaddo i chdi, sa'n byd gwell na chwarae rhywun drwg. Does na absolutely no chance bod na'n byd gwell. Mae fatha yr thing classic yn dynio, ti eisiau bod yn James Bond, achos yna rhyw elfen bach o drwg yna, does a diolch cystal a chwarae'r badi. No way! Achos ti just yn cael ei bethau ridiculous. Dwi wedi cael cyfle i wneud fatha stunts o stuff, dwi wedi cael bod yn horrible efo bobl. Ti'n cael cyrra gwaith mewn foul mood, ac erbyn diwedd y scene gyntaf, ti'n teimlo lot gwell. Glas fel rhyw therapy, ti. Dwi wedi bod really, really lwcus, a di mwynhau bob eiliad o gael bod yn Barry Hardy. Dwi wedi cael gweithio efo bobl amazing, dwi wedi cael storylines amazing. Ond dwi wedi really mwynhau mewn rhyfedd. Chos da ni wedi ffilmio'r golygfeydd ola na ers mis Chwefror. So dwi actually wedi gorffan yr gyfnol ers 5 mis ebyn o'n. So mae'n gyfnod reit hir ar hyfad heb feddwl amdano fo. Heb gael bod yn Barry bob dydd. Mae'n just yn bod yn gymeriad briliant. Dwi'n siŵr fas yna llwyth o bobl yn dweud na Barry, wel, swn i'n sicr yn dweud na Barry dyn o hoff gymeriadau fi. Bob dim yn dod efo fo, ar just yr berthynas rhwng gwahanol bobl, a'r conflict ti'n gael ohono fo. Mae'n am gres, dydi. Just yn clas. Gros gymaint o flynyddoedd, mae'r thing na o'r berthnasol o bobl gwahanol, does. Un o'n hoff berthnasau fi ydi Barry a'r Kays, da. Mae'n just rhyw, mae'n creu gael ei wneud. Ond, pan oedd o'n sal, y Kays nath edrych ar ôl o, da. Oedd Kay ag Ken yn poeni amdano fo. Dwi'n lyfio hwnna. Hwnna rhyw berthynas bach neis. Efo cancer oedd y Barry? Ie. Oedd hwnna, actually, si'n meddwl am hynna, actually, pan i'n meddwl am off bits fi. Oedd hwnna'n gyfnod rili da. Alla lle oedd Barry adeg yna, da? Efo pwy oedd o a? Oedd efo Carys. Ond eto, y thing na o Barry'n trio neud y peth iawn, da. Ddim isio i fod yn fyrdwn i bobl eraill, so nath o orffan efo Carys. Wedyn oedd na scene lle oedd Carys yn dod i wybod, a oedd hi'n troi fyny'r sbyty, ac oedd Barry ar yr machine yn cael triniaeth, a di golli wallt oedd i gyd o fod. Oedd hwnna yn o'r cyfnodau gorau, actually, dros yr 18 mlynedd dwytha. Oedd y stori lle o'ch chi'n cael mor involved yn efo a gwneud gymaint o waith ymchwil. Achos oedd o'n bwysig gael yn iawn, wrth gwrs, achos mae'n rhywbeth sy'n yn digwydd i ddynion ifanc. A just fel chdi fel actor hefyd, ti'n gweld Barry yn bod yn ddrwg ac yn horrible ac yn manipulative, ond un o'r troion cynta a'r troion lle mae wirioneddol yn vulnerable, Hollol vulnerable, Oedd yna neis cael neud yr newid yna. Oedd o'n gyfnod o ryw 4-5 mis, actually, oedd o'n really neis yn siw fwynhau hwnna. A fanna nath yr perthynas efo Cares datblygu, a dyna lle nath Carys a Barry actually kind of dod at ei gilydd yn iawn. Wow. Nath i anghofio hynna i gyd, do. Nath i anghofio hynna i gyd pan ddyn nhw'n ffwrdd efo'r hogyn bach. Damia hi! Beth fel yw eich afbwynt ti o'r 19 mlynedd ddatha da? Fysa'r stori cancer yna definitely fyny yna. Definitely. Ond dwi'n meddwl yr blynyddoedd dwytha yma ers i Iwan Fawn gael ei gastio fel y pedwerydd y Jason. Pedwerydd. Da ni yet i gael pedwerydd del. Da ni mond yn trio yn nhw.
O'ch chi'n gwybod bod Ie. Iwan Vaughan wedi actio 2 gymeriad yn Round a Round. Do fe? A? Pwy arall oedd e? Am sôn am hynna na. Na, pwy arall oedd o? So, pan oedd Llyr Ifans a'i deulu yn gadael, oedden nhw'n gwerthu'r garage, doedd? Ie. So, cyn i John brynu o, John ar hys, oedd Barry mynd i brynu o. So, oedd Barry fynd a ffonio i fet, oedd y mechanic a dweud, gwranda, na i brynu garage i chdi gyda'r rentio gyda fi. Ty draw i weld o fe, a nath Mr Iwan Vaughan droi fyny i weld y garage, a oedd o fatha, ia, bas, ia, ideal, mwyn gret, boi, na i definitely gymryd hwn, do. Oedd o'n amazing, a di cofio ar y diwrnod yna, oedd o fatha'r egni nath o ddod i set, diwrnod yna, pwy oedd y boi na'n amazing, a ddyn ni gyd serious, mae o angen bod, so, gyd ddod i weithio i John neu fath mae'r rhaid gael o'n ôl. Dwi'n boch o emis wedyn, oedd o'n chwilio am Jason newydd, a Iwan Vaughan oedd yn mynd i gael o, pwy arall oedd yn mynd i gael o. O, superb, na chi stori dda. So ma, swn i'n dweud, yr highlights ydy, y stunt i gyd sydd wedi bod yn gret, y stori cancer, a dyn just y blynyddoedd dwytha ma neu scenes efo Iwan, achos mae'n actor mor dalentog, a mae'n lot o hwyl i weithio fo. Clas. Mae'r perthynas ar y sgrin hefyd yn briliant. Mae'n amazing. Dwi ddim yn hau y scenes dwytha ma, o'n i'n... Ti'n kind of, gen ti deimlo da pan ti'n neud scenes, ti'n gwybod os dyn nhw'n mynd i ddod yn any good yn ei beidio. Dwi'n my own worst critic, ond nes i hyd yn oed allu mynd, the scenes yna'n oce, rhwng fi a Iwan. Yeah, definitely. O 2 cwestiwn ar ôl fi eisiau gofyn. Yn gyntaf, beth sy'n nesaf i ti i Gwion Tegid? Dwi di... Dwi'n gwybod fod i ddeud hyn, ond dwi di gorffan, so ben awn nhw sacio fi. Soon as nes i orffan round a round, nes i fynd i ffilmio ail gyfres am Ieddfa. So fyddai yn hwnna sy'n dod allan dros dolyg. Dwi'n meddwl bod nhw'n releasio fatha box set, Boxing Day, neu fath o. Exciting. Dwi wedi bod yn neud hynna. A wedyn, dwi hefyd wedi bod yn... Mae gen i gwmni cynhyrchu yn y Dockshed sy'n neud rhaglenni ddogfen. So dwi'n fanna full time wan. Cool. Dwi'n gret. Mae gen i jobs is really diddorol ar ffordd hynny. Da ni wrthi wneud rhaglen am tîm Cymru 1958 World Cup. Sy'n gret os gen ti ddod am ffwbol, mae hwnna'n gret. Ti'n cael trailer diwrnod chdi'n gwachio archif Pêl-drod. Living the dream. So, dwi'n brysur efo hynna ar y funud, ond wedyn, be fydd yn digwydd, da ni wedi cael cwpl o gyfarfodydd, a da ni wedi bod i rwla, hwn dwi'n genuinely actually yn gorfod bod yn ofalus beth i ddweud. Da ni wedi bod am reci i lefydd efo Rondo, a da ni gyd yn gwybod mae Round a Round yn brysur yn creu'r Round a Round Universe, no'n i alw fo. Mae hwn, podcast mae balli'n rhan o'n o dydy, a mae'n gyfresu fatha copsan a stwff. So mae Round a Round yn brysur yn creu pethau felly ar y funud, a mae yna blaniau cyffroes iawn ar y gweill sy'n golygu ella na welwn ni Barry Hardyn, Nglanrafon neu yn Gilbedwan mewn spel eto, ond fydd o ddim y tro lan i weld o. Whoa! What? Oh my gosh, be? Dwi'n meddwl fi wedi dweud hwnna yn union fel edodd y cynhyrchydd. Nice. Wel, ateb cwestiwn nesaf fi hefyd, cos o'n i'n mynd i ofyn, efo hwn i'r diwedd, efo hwn i'r ola ni'n mynd i weld o Barry Hardy. Na, absolutely. Wow, oh my gosh. Glas. Plot twist. O'n i'n meddwl sa hwn yn cael fatha, sa'r sgwrs fan gorffan yn really trist, a diolch am bob dim ar hyd y blynyddoedd, mae wedi bod yn gred. Dwi'n teimlo fatha bach o fraud, really, so. Mae fatha'r big fawel ma, ond dwi'n wedi gorffan eto. Gwion, na i gyrra llai diolch. Ti wedi bod yn absolutely class fel Barry Hardy ar Round a Round. Am 19 mlynedd diwetha? 19 mlynedd diwetha. Mae Barry wedi bod yn garwr, yn ymladdwr, yn fwli, yn ddyn busnes, yn ddioddefwr cancer, yn rhywun sy'n mynd trwy colled. Mae wedi bod yn popeth. A mae wedi bod yn ganolig i'r rhaglen. Ers mor hir. Diolch yn fawr. Mae'n gret gael chat o chi. Dwi'n gobeithio bod lot o fi hyn, chos dwi'n mwynhau yn wedi gwan bod fi
ddim yn involved dim mwy, mae'n neis cael ti'n o fewn a gweld beth sy'n bobl i ddeud. Ie. O, nice one. Diolch am y sgwrs. Ta-ra! I chi da, hwyl chi. Hwyl. A boys. O, mae hwnna'n sgwrs really nice. Dwi wastad yn cael yn siomi ar yr ochr orau efo'r sgrisiau yma, efo'r actorion i gyd. Oedd Mick hefyd, ti jyst yn disgwyl iddyn nhw fod o fatha'r cymeriad, ond trwy allan bod nhw'n lyflu a rili hawdd i sgwrsio. Mae Gwion di bod yn y gyfres, is mor hir hefyd, so oedd jyst yn neis cael sgwrs atgoffa'n hynna o'r rhai o'r straeon yr hyd y blynyddoedd. Ie, a fi'n siŵr bod ni wedi miso pethau, ond ti'n be, oedd e'n anodd, oedd gymaint o bethau i drafod, na ni. Right, ni mlaen y quick i... Extra neu cameo y mis. Dim lot o extras mis ma. Yn amlwg oedd yna llu o hedd, yr hedd lu ar y diwedd, yn dod i'r resto baz. Oedd. Oedd yna hefyd rhyw gopar ar... Tia pan oedd Jason, nath ni ddim siarad am hwn, Jason, bron yn cael ei dal efo'r drugs, hwnna oedd y turning point i fe, yna fe? Hwna, oedd sut allan ni anghofio, hwna, dyna pam dim oedd yr extra yma mor bwysig ar hanfodol yn y stori hefyd. Hwn oedd y turning point, o Jason yn sylwi, ti'n gwybod be, a oedd wedi dweud, brawd fi fy hun, na, cig a gwaed, na'n troi yna fo, ond mae wedi gofyn eitha anes dilifro, actual cyffuriau. Ai, oedd hwnna'n rwyd. Hefyd, jyst yn dym ar rhan bari. Ond mae fe mewn trwbl efo'r pat ar pobl anyway. Just do it yourself. Ond obviously, hwnna oedd enw fe achos oedd eisiau mynd i'r scan. The conflict of Barry. Yn union, fatha oedd Gwion yn deitha ni yn y caffi, just wastad eisiau gwneud y peth da, eisiau gwneud y peth cywir. Dydio ddim. Gofyn eitha honest, what was he thinking? Ond lot o heddlu yn y cyfresu dwytha, yn y penodau dwytha yma. Ddim just cops, ond robbers hefyd. Oedd y drug dealer Barry ar gog a rhyw scouser. Pwy oed efo fe oedd Pat? Ella. Fi dal yn really gobeithio bod Pat yn fenyw. So hwnna'n briliant. Ond gan bod ddim really lot o extras y mis yma, a gan bod e'n ddiwedd y gyfres. Yn benod olaf. Fi'n meddwl bod ond yn dig bod ni'n edrych nôl... Coroni un person ydyn? Ai. Extra neu cameo y flwyddyn. A dim ond un person sydd yn oes. Mae'r dyn yma wedi dod... Wel, mae wedi dod yn fwy nag extra erbyn hyn. Mae fe wedi bod yn extra yn y gorffennol hefyd ar y rhaglen. Nath ni gyd cael mewnwelediad i bywyd yr actor yn y pennod diwetha, John McGrellis, ond mae pawb gatre yn nabod y dyn yma fel Mick. Look, Pat's not going to be happy that the gear's out there on our patch being sold by somebody else. And losing a stash like this is not going to look good on me, mate. Yeah, I know. Mick, mwy nag extra, ond yn llwyr heddiannol. Llwyr heddiannol. O'ch ti'n edrych ymlaen i weld o yn po pennod, doedd. A just, mae wedi cymryd y cymeriad yna a di gwneud, dwi'n siŵr fysa'r cyfarwyddwyr o'r cynhyrchwyr yn dweud, bob dim oedden nhw isio o'r cymeriad a mwy. Brenin, extras neu cameos y flwyddyn. Llongyfarchiadau. John/Mick. Extra neu cameo y mis. You better pray that Pat's in a very, very forgiving mood. Reit, Lowry, ni wedi dod i'r diwedd y gyfres. Waw, hwnna di hedfan do. Fantastic. Mae wedi bod yn bleser i siarad efo'r actorion dros y 7-8 pennod dytha. A basically, just gweld pa mor lyflu yw e fod yn rhan o deulu round a round. Ti'n meddwl bod ni'n cael dweud bod ni'n rhan o'r teulu rwan? Fi'n meddwl, nath Gwion gweud bod ni'n rhan o'r universe. Exciting, da? Neud yn ywrnod, da ni'n rhan o... Da ni di gwneud ti dal, da ni'n rhan o fyd round a round. Sa'i byddai heb gwneud ti tan bod fi yn round a round. Dyna di'r... Dyna pan fi ma. Cam nesa, Just yn iwsio hwn fatha stepping stone i fod ar y rhaglen. Na, ti'n gwybod beth? Dwi di rili mwynhau just cael siarad efo rhywun sy'n caru round a round gymaint o fi hefyd. Ynddo fe? Gosh, lovely. Na ni edrych yn gyflym i'r gyfres nesa cyn i ni adael? Iawn. Oce yn gyflym. Caitlin O'Malley, Alan Sugars neu Mothers Teresa's? Teresa.
Dwi'n yn gwybod, dwi'n meddwl mae gen nhw'r meddylfryd iawn, maen nhw weld yn cyn. Mae pobl weld yn licio nhw, so mae Dani droed y lle am ddim. Dwi'n meddwl fydden nhw'n oce. Fydden nhw'n neud yn iawn, dwi'n meddwl. Alan Sugar. Kelvin, Mel, Gloria, Arthur. Double wedding? Double wedding. On the cards. Os na fydd Arthur a Gloria wedi gwneud yn barod yn Las Vegas, double wedding. 100%. Nice. Sophia Dylan? Hel, ti'n gwybod beth? Triple wedding efo Sophia Dylan. Gosh! Glas. Ydy Emma wedi gorffen meso efo Llyr ac Elen? Gobeithio. Dwi'n teimlo fatha mae hi di mynd o'n, ond dwi'n meddwl na... Wedi cael y cash ynddo. Ond dim dyna diwedd yr turbulence rhwng y ddau, dwi'n meddwl, dyna fwy o bumps and roads, dwi'n meddwl. 100%. Ydy Pat a Mick yn mynd i ddod nôl i fynd ar ôl y Zoom Avengers? So hynna'n gret. Be am mynd i ddechrau petition? Pat a Mick yn Nglanrafon. Nice. Lowry, wedi bod yn bleser siarad efo ti dros 7 mis diwetha. Diolch yn fawr i ti, a na i weld ti yn mis Medi. Diolch Dylan. Ta-ra! Ta-ra!